Ayong adlaw mga ka-idol, nagpabukid ta mga idol, nagsubay ta sa mga tanom mga ka-idol. Oh. Atong isubay di unsa na ba kahimtang sa tong tanom ni mga ka-idol. Mo na update ta diri no. Atong isuroy na po nagutro diri atong kuan mga ka-idol, atong tinanom no. Atong kuan diri saging o unsa pang atong ipantanom diri kahoy no. Atong kahimtang diri mga ka-idol. Sa atong area no. Limpyo gyapon sa mga idol wala pa nalaw sa itong mga tanom din mga idol no mao ning atong kahimtang dia mao lang nga salamat buta sa panahon no wala ra kay na kuan atong tanom wala ra kay na daot no? Kasi gipog ulan na nga okay ra gyud layo okay ra atong mga tanom din mga idol no? Limpyo pa kay atong area din mga idol dili pa kay ta kinahanglan na pud og lampas no limpyo. May adlaw nyo mga idol. Happy Sunday.